Okay, ngizomnandi namhlanje. Ngizomnandi namhlanje. Yazi phi? I feel like ndiye ndahlala namhlanje pha emini. That decide by kuseyazi into ndishaya ngoba judge man. So what can I do? So the creator inkosi got talent. Ndivuke ndishaya ngoba judge. Excel. Man bayangcola contestants am. Sir, Mike about 20. Yeah, bro. So dina dalala. Dacinga ba Excel. What can I do to become a judge in life? Obviously ngizokwazi ba judge idols. Azokwazi ba judge dakhona okay manje creator yami. Baphula endlini sine contestants. Zingabe is contestants. Let me check my paper. Okay, sine contestants. Is zingabe? More than 10ish yabo. So inkosi got talent seyizoqala. Ijudges zami cela zingene. Welcome my judges. Welcome. Can you take a seat? How do you guys feel about today? Oh, very excited, man. Happy to be a judge for tonight's show. So, what are your expectations? I'm expecting people to impress us. Why are you laughing now? I'm going down for it, bro. What are your expectations? No, man. Talent. I'm expecting talent to come. Talent. Yeah, now I'm impressed. So, what is the requirement to make it to the next stage? Must it say freestyle? Nobody else spoken. I think Mnazira. To take it to the next stage, ne? No masienze. Okay, John, must many points as judges. As this people who points out of 10. Kaloku asikwazi bajudge belapha funeka baphume. Like uzokwenza performance, ukwenza performance, you rate out of 10. Funeka nimnike ilantuko. Into. What's this? I-feedback umbayi abo grand. So comment and then after commentile, then we give the rating. The one with the most points kaloku nguye ozofumana ke. Kaloku 14 that's for our own personal business. Asibalayo. Thina. Ish. Okanye ufuna Yavuma. Kaloku siyazi. Okay, masiqale. Let's get to it. First contestant, please. Answer. Nakia. First contestant. Hey. Grand winner. Hi, now the great. Yeah, the shy. Shy. Just let's funa manzi. Anything oyifunayo. Ngicela amanzi. Shy. Anything oyifunayo. Don't be shy, my guy. Imali khalele. Ufuna udliwa wonke. Grand. Yeah, the grand da wena. Hayi de. So aramgelekile inkosi got talent. How do you feel like kuba lapha bona to showcase style sakho bona? Yo, yabo xa lapha ndifila like you I think the upcoming yabo. Yeah. Khona ukuze like ndikwazi uphuhlisa talent yami yabo. Yeah. Isikakhulu ke ndiyimbongi but ke. Yeah, but ke like italent nje yabona imbongi but ikhatshwa yabona kwakwenze obituary like encwabeni So ngokuzokwenza uba imbongo kwenza bethi obishana. akazi qale bethi obituary Athina like you already. yeah. So like ngibani igama lakho before we get Yeah. to it yabo. Into nje qale nini the way bona. Oh, okay. Social media ukhona ku social Yeah, media. ndikhola social media pha ku Instagram na ku WhatsApp na ku Twitter da ku Google. Ubani kaloku? WhatsApp. Ubani? Oh, ndingulunje da yabo. Elokusabe. Stage name. Yeah, Lunje, but I nickname yam Sideways. Yabo. Sideways. Yeah. Imbongo sideways. Sideways. This is 2 days. So understand. Yeah. Sideways. So We call it Sideways. in the way. Liwe yoba okay, there's obituary.
Like yonke i-career. Oh, i-career yami, okay. Yabona eqala uba imbongi dance. I think ndandifuna grade 4. Yabona. Lapho zasikhona imbongi esikolweni but akho mna asivile. Yabo. Okay ngokuthiwa ngoku this year kuthiwa hayi zikhona imbongi egobini namba Ziyavela bo. I-program yethu ihamba kanzi. Yeah. Usintroduceile ngoku uzoshaya nje young intro. Sikhona undoqo, ibe khona elimination, ibe khona i-third stage final. So ngosibethela nje amaqabantshintshi ngoba Baburapa 16 bars nje. Amaqabantshintshi okay, maqale ke okay. Yeah, ungasondela. In fact fanele uhlala lapho. Ingawe le. Yabo wena. Okay. Imali uphathisa apha. Wena. Sithi ke mawethu sakukhatshwa sisisandi sitsho kaloku siqiqe sonke kuba kaloku sifike kwelo thuba masivakale abo baye bayikhaba ibhekile. Uyabonani ndinixelela imfihlelo ukanti ke asayi kuphila sonke ukanti ke siyayo siphile ngesaquphe nangophanyazo. Ewe liya kuvakaliswa ilizwi elithi ukufa kufincelwe eloyisweni. Mawethu xa kungawo lo mzuzu makhe sizole sithi cwaka ngoba kaloku sifikelele kulo elothuba lokuba sifunde kwaye senze amagqabantshintshi ngobomi belintyendyana. Uphulaphule ke mphulaphuli siyafumaneka kwikhasi lonxibelelwano elibizwa ngokuba nguTwitch, ikhasi lenkosi. Khawuqale ube ngumlandeli welikhasi mphulaphuli apho ekhaya. Igama lama wethu ndingulunje wakwacekiso kukanti ke ndingumgcina utyhopho unokwindla. Mawethu kamnandi masizibambe apho ezile imiphanga singabi sayigqibezela ngoba umbengo omde uyawucima umlilo. Kamnandi. Ufike inika zabhekelisana Ita. Yabo but eUdubs alibetliwe. Yabo tani libetliwe eUdubs. eUdubs eUdubs yabonga. bonke suhara kaloku sibongela kwezinye rounds yabo le. Yeah. Jonga chat ithini baselekile. Bo awuzobhukishwa ngoDisemba ngowakho. Yeah guys, i-handle zakho and everything bofumana kanjani? Yeah, bazozibona pha TikTok. Okay, otherwise email yami lunjecekiso 01@gmail.com. Yebo. Bo hayi ke mntanami yabo ke intro yakho sifumene bhala phansi ngulunje. Yeah. Okay ke Lunje ungasikhwelela sibize enye i-contestant. Idream. Okay, next one sibiza ba. Next one. Ubani utsho bangobani? Oh, Korokishiwe. Yeah. Number 2 umuntu. Bani Polity. Be professional. Polity. Quality. Quality in the building. Why would I say bra? Otherwise, how are you, Mr. Polity? Bon. I'm good, and yourself? That's grand, man. So can you tell us more about yourself, Mbani? Okay, sure. So, I go by the name Poli TSA and I come all the way from Cape Town, a neighborhood called UK, United States of Guyfontein. I'm a rapper, artist, event organizer. Ooh. Yeah, man, I'm there and rapper, man, like creative movement and like trying to build emotion. Yeah, that no way. So program yanamhlanje ke Polity ihamba kanje. Yabo usintroduceile uzibethela nje young 16 asikangeni ku main yabo. Sibethela nje young for introduce audience. Then be second ke ngile eliminator kuyo. Luckily uzoyenza to the next 3 top 3. Luckily. For sure. Uthi bayuyidla lenye. I'm here. I came to the one that asked.
Awasondela isa phone. Nansi mic yakho, nansi camera yakho. Just Yeah, wait. Experience dasithatha kamkhulu wathi uzulibambe xa ufumene ithuba zungasiphithi ungazidali kakhulu hlala bagada bakuvalela ithuba zobajonga abathanda ukuthuka kwenze show bakubo akho nto noyifuna susabela bathetha kakhulu bazohlala benento bayibamba kwisifubu somqino ndinawo wokuba ndikuveyisa ubintanga ndinayo ya mna isigela ndinaso hlala ndishushu andithonzisi kwanto ya ekhayisini ndingibawo ilizwi lelam undinguthixo wabo le way ndayiqala phakathi amabhazo ndihleli indoda elesiqweba isibhalo fuck. Verse 1 chapter 28 with the kids thandazani to the great. Verse 2 with the please wait linde xa kufuna yena he'll make it. Verse 3 with the please ask just don't take or you'll fade. Verse 4 with the stay awake don't put his name on clickbait. So ba ucinga ba unswempu ucinga ba uvel so ke sidibane kwintselo sithonga sokhala kathathu sithi siqhuqhuqhu ndibe ndiqobela imehlo sathi uyajonga yawo saniboni imbeleqe sesini silimela impityana liminzo phula lapha nokola no air odini bebamba istimela yawo WPolity on the channel. You fire winner. That was fire. Ngale piti. Ngale piti isa don't go le piti ngozi. Le kanti yibona le piti. Le piti fana. Yes. Le piti anfunova. Yaqala like uyiva le piti. Anfunova. Ingathi uzobandala abantwaneni. Liqala. Ingathi uzobandala abantwaneni. Yaqala uyiva le piti. Ngibona like it. Shout out. Tikishe pa. Polity. Do you guys believe ba upolity umdala ebantwaneni? Hansi man. Yo aye. Ngiyaphinda. Yeah, ke polity. You can take that Okay. do it next. Our Nad. Understand. Hey, good night. Max. Max 04. Give it up for Max. Max. Hey, nanchaladi like Katan. Nakataleto. Anakataleto. IDC. ayine ora Ni grande prazo. mane bomhlobo bamkhosela amanzi mane bandincanywe bakhe sebene sifutufutu ungakhulula ngewe yakho phole yabo otherwise ugranda yami Yani moto kwa grande. grand man so bathi ngibani wena ubone tell us more about yourself. So ngingulina Mandla igama lami ngizalwe nalo but eleqonga is Max04. I'm a rapper, I'm a poet, I'm a singer, I'm a songwriter, I'm a battle rapper. Yeah, ndizama nofunda ke uproduce beats into entshe ndizama uyichola leyo. Ukwenza talente zami zininzi namhlanje beniconflicted ngonimephandle. Conflicted but i-round zethu zi-3 program yabo young 1 minute intro bethi about next round game was like the main big elimination process be like the last one so you can showcase any Which one? Whatever. Ngiyotila ba confident ngayo Yeah. currently ezokwenza ba muye kwi next round ka. yes Ndiyayothuka into kuba uyakwazi ukuchwayita nomama umxhelo xebe. Ndimangazwa kukudamba kwezi zaqhithi zizamazamisa lentsiki xa subumna. Kaloku ndondela kwisiziba samehlo wakho akwabikho kukunqa. Bendiba ngoludondolo lwam ndivubunzulo baso esisiziba ndokunayo. Impatho nesimilo sakho ziye zanditsalela kwinzonzobila. Nalapho khona ndasika iqobongwana lenxiwe lizothi kungentsuku zatywala libe lilifala lembewu endiceba ukuyityala kulo gadi yakho esisulungekileyo. Habo babenethemba lokuphonononga ubutyebi bothando kunye nathi bayiqalekisa le mini sazimanya ngeliqhina lothando. Ya ngenkosi ngazixolisa inhliziyo zabo zulu lam thula kwam luseludo luhambo. Ithayo balisimbali ngezonyawo bezicancatha kuyo ngesantya esingatshintshiyo.
ilanga liyocula ingoma ngeso sibini besikhanya siqithisele onontshilo bontshilo sango lothando lwenza mpuluso lomoya zintinga kuwo inkanyamba ziyoxoxa ziphikisana ngeso sibini singazange sikwazi ukuzihlukanisa lo ndawo ndayigxininisa kaloku umhlunje baninzi abafana bazobonga ithuba uzungayicingi lo nto nakanye. Because once that thought crosses your mind, it's over, sweetheart. Trust, it's facts. And once I'm gone, even doggy style won't have me come in back. And if you actually do it, I swear I will drop you. Because fuck, I look like watching dudes compete about who ran through you the hardest. This ain't shot put. If you mine, you mine. And that's how it will be till we're boxed. Look beyond this world. The solar system's our plot. With different worlds in rotation and loyalties, the blazing sun keeping us locked. At times, parts of ourselves can really get dark, but that same sun glimpses through a rock to set alight our grisliest parts. Sweetie, I've got visions for us, but once that center blaze dies, we'll start drifting apart. Meteor showers hitting us hard, and then it all will fade. That's why I don't even want to break, cause I know every planet will get lost in space, so I beg you. Bambi Sanka Sam, let separation cease to exist in our vocabulary. When you're my wife, I don't even want another cell accessing you, as it will weaken our connection, mommy. And then it won't matter what was said before, because even if we can change passwords, we can always unsubscribe from the plan and store. Zululam, uzuhlaluke kahle lo mbono. Ndiyakuthanda. Dabule. Shakespeare. Oh, Max. Max. Come on, picture out. Singa tizoyina de. Yefila bethu le way. Uthi khona bethu. That can't perform and they perform, bro. Yeah. Just Max. Review. Makusunyoko intswembu. Review zero. Ekusebenzisa kudlalwa. This is bigger than us. Time shit. Hlalela ngapha mhlobo wami sondela. Yo, time shit. Take the space. Yo, Take up space. Kwayisamo. Ayabase. Iwina manje yo. Ibona nje ejonga bayina lo. Iwina le. Shazi grand man. Grand prime man. And I'm the grand. Welcome to Inkosi Got Talent yabo. Chill vibes. As much as we showcase about no at the same time yabo mhlobo wami. Because apha siyabhida so must be grand all of us yabo. Sakhono sakho next level. Even if ugene like umuntu oyi1 apha zokuncane yabo. Yeah, damn. It's better than anything. Very. Now by 5, now by 2. As a followers, there's a nice below stream. That's what you on about, bro. So mbani wena mfethu ngwaphi uzosenzela ntoni namhlanje? Okay. Na prime nengu Golden Chameleon yabo. Golden Chameleon. Golden Chameleon. No. So abakajana. Khaya lo. Okay. So like uzosenzela ntoni namhlanje thini wena? No, man, yazi intoni? Since ke ngokundi dingekho shop like ndingenza into ezininzi No, manthi talent. Yabona, you're on the right platform. Yabo iprogram yethu namhlanje ne? Yeah. Sine 3 divisions yabo. Number 1 is young introduction by Chameleon suke eGadyana sibethele nje iway. Then SB is the main performance. Get elevator the part. You might claim performance perform ngoma yakho. Ngoba wenza intoni uqhumeke ku but perform ngoma. We are rapper, uba we are rapper lonto yenzayo. Ya eliminate ke pha. Then the third one final. So xa yoqala ungenza enye into kwesibini wenza enye into.
xhomeka kwizikhali zakho mntanam. Noma ungathatha izembe uthathe kwi-next round uthathe igani xhomeka kuwe mntanam. Mna uyandibasela already so uzokwenza ntoni? Yo. Market so even ikuwe walibethe nje man. Yabo. Ndo. Khona nyiwe man. Yeah, ana ibeats zakho like une beats. Oh, for rap Yeah, ne rap na. Ufumana ibeat. Okay. Okay, kofa ke uabekho bra, a beat ka abekho. Instrumental ka abekho. Yo. Hlala apha. Kameli. Kamilisi. Uthi ufuna volume. Anything you want Kamilisi. Mike nathi phambi kwakho Bro, kwayinzawa mos. Lecala mos Mike. phasi ithatha Azisala. Ngaqale beat. Qalele ngokwakho mntanam. Ulikhetha bokuziyo. Bekho bekho utiyeka yeah ayikubhlungu kujani. I've been rolling a dice cause umedi yakekho babesithi abanifuni they see that I'm making some money banjonga ngamehlo bese yazi abanithandi bafuna nje uhola bafuna la mali yombhejo emotion repeat kaloku umnothandayo ukhumbula umbona ngezenzo basasifuni thina cause sinali jalupa bafuna ezakaka zombengo xa namhlanje we dripping bayabuza imali sithatha phi yazi abanambeko lady I be on my knees cause usondela udeck so usathana ubatricky when the beat is low ajasule flow lecemgceni just like umaphimpi yamabhaza heavy sonke bemthethweni ndiyijani bize tamabibi I'm an all star so banifuna bonke I don't really know where my dick is. Hayibo. Okay. Golden Chameleon boy. It's fine. So basically Awuglazwa. Hayi committees. Uma ngensimbi. Shout out to Yongo Buhle. Give it up for Yongo Buhle. Ahlala lapha mhlobo. Ufuna uhambe ngensimbi wayi? Molo ba. Yebo guys kunjani? Akuhle kaze khona sinyamezela kunjani ihlo? Kuyalunga. Ngiyaphi indoda? Hayi, ngiqwathi wangapha emthatha. Sondela mqwadi. Ungumkhaya ndiva apha elwimini. Ungwandawoni pha mntana? Phala ndawo beach. eVGTV. Kulamacala ofish mntana. Unathi bahlala ku-legend. Bako fish. Ya, phela basi mpunza. China mfuni lapha eBrazil mina xa siba ngapha usuke engcobo sithi bhasha utsibuthi. Phakoza la zoqala mntanami. Phakoxhongorha kanje. Hayi. Ungibani kanene mfuni nje emaqaba nje ungibani ngwapi? So bese thina ngimqwathi wabha emthatha. Yeah. Ngiyimbongi ke. Ngiyongobuhle mfondini kulamakolelo lokubonga. Ngibani? Ngiyongobuhle mfondini. Yongubuhle. Wa, yongubuhle mfondini. Uyabonga. Lapha lena ngilaphe infantry ngokuhlala. Ngeke ihlu. Hayi xa ndinikwe umboko ayindiyamhlanhla. Dangerous. Yongathatha. Imbongo emthonyana yosiba. Andiyasiba. Okay ke mntana ngoba program yini lapha mntana yabo. Kukho yabonga uyazi introduce nje usibethela amaqaba nje. Then kubekho main performance xa uphinda ubuye. Then ke ngokuya eliminate baba hayi for ndingahluthanga yaqwa. Then ke ngoku ibe yesithathu bahluthi. Okay. Yabo. Wini ke ngumntana nami uyawina. Eyiqona nditsho. Ila. So ke ngokudinga ibeat okanye udinga ntoni? Kankanele nje ibeat eza beat nje ezi background ezi soft. Injani le? Yeah. Iyahluthisa. Kankanele. Nambithe mntana nami thatha ixesha lakho ungancami. Kwayiham. Isithembiso. Ozoqala. Hayi kazoqala. Ikindawo. Manje inkosi wena. Yabo uzokuhlala lapha uzame nje unyusa ivoice uthethe ungayibambi kodwa. Ungakhuluma ngeqhaza babona insimbi yakho. Hayo into ephansi lomnqwazi. Hayi akhona. Okay. Iya mntana. Isithembiso lityala. Akhaniphakame nime niqale nime ngokuqalekisa. Isiqalo sayo yonke lento sekuthembiseni. Ithembi litye mntwana ungamthembi uthembisa kuba ukunquma kwenqatha kophula kwezithembiso ithemba
alibulali mntwana omhle nto nje liyahlelelekisa mzomhle kuba ayisosehlo inhlekisa ukuthemba ilungisa ayisosehlo inhlekisa leqale qhubekeka mntana msuwari isithembiso lityala ekhaniphakame nime niqale nime ngokuqalekisa isiqalo sayo yonke lento sekuthembiseni thembilitye ke mntwanam ungamthembi uthembisa kuba ukunquma kwenqatha kophula kwezithembiso ithemba alibulali mntwana omhle nto nje liyahlelelekisa mzomhle kuba ayisesehlo inhlekisa kuthemba ilungisa ngokulicingela ayilolishwa nashwangutsha siziqalo seziqalekiso kuphoxakala kwithemba themba mntwanam siyakuze sitye ngalo mizamo ungaze udinwe kukuzama ithemba alibulali mzukulwana nto nje liyadanisa mzuzwana nezamzukwana zindizisa ndinyembezana eziqulethe amathontsizana egazana azana nentlungu kuntletheka kwintlekentleke entlekele ibingahlangabezane nawo ngaloo ntliziyo intlekentleke zizithembiso zabumini zobumenemene inene themba mntwanam uyakuze uphumelele ngalo mibongo ungaze uyeke ukubhala nokubhadula ithemba liyasetyenzelwa abantu basemzini zingisanike kuba umzingisa kanashwa ithembini ngathemba lembi bhadula ke themba ndini ucande induli neentaba imiwewe nemixethuka imilambo imifula namathafa undibeke ukwimvaba ngemvaba ubunintsi bakho ibe kukukhanya kwelanga ibumnyameni bobomi bam ube kukukhanya kwenyanga nanyanga zithondelelana ziphela zilandelelana kunyembelekile naseluntwini ndinyembekile wena themba uze undikhuthaze namhlanje hlelelekile ndiyinhlekisa kuba wena uyingadlangadla mlembelembe phela apho kuphela khona isibhakabhaka ke ndibhala ngawe ke themba ndinethemba lokuba uyakundihlangula nakulena ingquba kaxaka imane ukuxakana lencingana yam ngala magama ndingumthonyameni mfondini umbhali ngwasemdala unazimkhala ezibungi ndive kwayindlela okham ngayo uba uzochopha emswanini apho kufele khona ithole ngale ngqo nekugqegqeleza hayi umhle mntanam umhle mntanam umhle ezandleni hayi ubuthe umgcinane dikela lo wononi mntanam hayi masikhulule ke dikele bokeke sawungena xa uphinda ungena appetizer leya unazo eziweyi zamakhasi okunxibelelwano zikhona kanye iyo ngubuhle apha ku-TikTok okay uzophinda usirhobise mntanam ya uzophinda usirhobise xa ubuye seriously very very serious ngandiyithanda manje love it as well apho yangimzi shout out to Yangzi Yangzi in the building they're all winners unjani Fondini and grand booty kuwe siyaphila Fondini man so kasixelele like ungubani ithini setup yakho mhloba okay akoba na name yangimzi say correlated cousin bona zithi Hamzi yeah ndiqale ucula 2016 abuna ngapha kanti 2016 sendirapha madoda man manje uqabukile yeah man ngive ibe kanjani nansi ngibukile nansi ngibona Yangzi yeah so ngwaphi fethu ndingwasemqanduli bhuti wami so uqale pha emqandulo la ndiqale abazali bami banendlu eMonti eQueen so ndiqale eQueen ucule that's why xa ndiye emculweni wami ndiphakamisele eMonti phakamisele because ufunde pha isource yeah ndifunde eMonti balekile lo shout out isource abifumana khona yabo yeah so uthanda ibit enjani ngicela yakaphe okay yeah okay another one hlala different ngoku akudlala ngicela yakaphe go Yeah. The year was 2022 when I did ngesixhosa ndafika ndigaleleka babecinga ndiyamosha kaloku njengodlame ngalomculo ndifuna upopa kule beat ndavungama ngacinga bangumhlola hayi man manene ndifuna upopa khanivuleni iminyango nami ndinimamelisa ingoma ndiligeza lalomculo nomculo kuma indodla banivulile iminyango anamali yozisota
fucking on a bitch uthi mzibe ngicela upheza on a call with her man eloqesha uvula imilenze after I hit 3 rounds uthi mzi you're the best I'm the best njengesithathu ndiyedlula ke lantethe ha ndayedlula ke lantethe look kuba ingxaki ke ikwekho ha ndayedlula ke lantethe sure lo mculo uyaphilisa kum lo mculo ke liyeza while I'm coming on a bitch when I'm ring about years then Toxic. then nathatha umeza then I'm ring asasebenza can Swara. bitch when I'm ring about years yeah while I'm coming on a bitch when I'm ring about years then nathatha umeza then I'm ring asasebenza because umculo kumliyeza nakanjani kaloku sifuna imali sifuna uthenga wa sifuna uvusela abantwana nawe uyayazi kaloku ndithetha inyani I only spit facts and itici nakanjani niggas on my stage niggas rapping how I rap niggas copying like a cat kuba ingxaki zizikhwenene uyothuka kuba ingxaki ndithetha isingesi kaloku nimxhosane ndirhanuka xa kutheni if a nigga wants smoke ndizamthengela irouse ndingqayisiza gold kanti ndingqayela istife kuba ingxaki ndifuna inzolo apha ekhaya kulo nyaka nakanjani manyani uyanibamba my son if you happy and you know clap your hands and axelele ejango ningusibonda usaluka babenisekela always came first naxa ndithetha babemamela so wena ngubani xa unqana xa benirhalela nabantwana bayayazi ukuba utamzi is the best nakanjani and andifuni nobenzala ama-played cool ndiyityani ke kakade nangoku ndibuyile ndicela ii-shows apha eMoon kodwa mna ndizophinda ndivayana ohlala apha ecoast okumane belinde hook ndisadressa iziponi now I'm towards the end sendisemaphethelweni wale ngoma sofethu bye bye mampinja bye bye sofethu bye now I'm resting my case elo hlobo bye yeah Bye. Xa uphinde ubuya kuzobetha ebhithini. This is like the first round. flagile yakho Yeah? uphathe sekapho Ufuna urest the cup? ndizakubeka Okay. That's something new. That's something new. Yeah. Nakanjani mzi? Representing 043. Exem kwethu. Eksebaphethu bye. Xoko yakhe inkulu ingathi uyiqaqayi. Yeah. Ekse uyipopayi. But xa ningena abantwana batsho nayi. Yes. Uyazithola nakanjani. Xa ningena. Yeah. Hayi mna ngoku ekse. Zicula kwanto. Xa ndingena ndithi bye. Ndihamba nomandozana usisinayi. Yeah. Usisinayi. Yeah, ndithi usisinayi and uyipopayi sizi unenhloko uyiqayi. Okay, kosi ufuna undisa. Okay, kosi ufuna undisa. Okay, kosi ufuna undisa. Lenzi kade umcinga. Beef was personal beef. Yes, our next contestant is here. No man. Yeah. Otherwise, you can sit down, man, you know. Otherwise, shout out, man. Grand. And I'm the grand fit, man. Nancy camera, Nancy shirt. Can you tell us more about yourself? Ngubani usuka happy. About myself Usiphathele ndolo namhlanje. Not ayo interview ubone ngokuqala. ke boxit about myself yo bra ingathi uza personal but okay Joma see Ndi personal. yeah myself Gama No, lakho your name. What are you? What's Okay. your name? I go by the name Ubura Logo all the way from Cape Town, K City, My Gresham. camera, not that. Okay, every camera. No tape mhlobam. Nansi. I go by the name Ubura Logo all the way from K City, Cape Town, also known as Logan. Ghost writer yes ntwana paphandle but ngathi fu hayi utasiyadlala yo. Okay, etc. Ayibukelwa manje. Just kidding. And sayicima after le way. Manje one ukuyibhalela. Bra. Ayibukelwa le way. Ingxaki yabo andiseyo ghost writer xa ngizosichaza. Ayiseyo Okay, ghost. kanhlebele. Ayibukelwa le way. Icide bra. But ayihit lo ngoma kwazi azihit. Zihit bra out there. But
bayakubhadala quiet. Yeah man, bona. damn Suara bra, yeke le wile top. so why usithi personal nami xa ibuza ngawo like ngxaki yomna bra like konto efihlayo it's not like Kunzima lwakhe. ukhona umna kubekho ubhura lokho. oh So xa usithi yourself yafana nami lo ile yeah bra. kho i-real meaning inkosi Uyabona. Which is andiyazi vele undazi ngosi. so uyarapha wena okayithini wena Yabona. Yo. Hayi yabo xa ngilombuzo yandawuthanda cause yes into enzenzayo zininzi. yes mama Amanzi rapqa amanzi am. nangu amazi ndakuncanya wena phela Hayi bra. nxa ungumjito opholileyo uhambule Humble ta. ntona yokwenza humble lifeini Ngxaki ta nguwe ta. ngenaphi Hayi bo. Ibeka blade ora yakho. Yakhumbula ndibamba kufera bakuse. Enza kakhulu nononi like Mawusithethela phezulu ngokuthi nansi mainstream. imali. Yabona. Personal conversation le man. Okanye oh kangufuna uyilika i-ghost writing ulika i-conversation yethu ine-timing yo ine-timing lenzothi xolo. so ke lo mbuzo uthi awuncanywa khawu-expande wayouncanywa Bawoba kuthina nini? uyarapha usiphathele ntoni Okay, namhlanje mna ndi-rapper, yabo. Also known as like ndiyaziwa ngento ezininzi man. Yeah. Ndiyahost events like the organizer. For example, i-plug and play, I'm not sure if uyayazi takudala sakuzama ubone but yeah man bra ndiyahost events like ndiya-organizer kwi-plug and play khona Yayazi i-Plug and Play. yayazi plug and play yayazi TSA Media Market like Yeah. promotion lewe thanda uba nalo mnana you remember most like yathanda ukhumbulisa Uzakwenza ngomhlobo wami P up ngoku ngoku talente yakho uzayenza urapha wenza ipoem hayi poem okay nazi ibhiti yayoqala hayi ngimhlobani ibhiti zambeke flat zonke trap ne wa funa rap ka funa trap noba yile ke soyifakile mos nathi mike ngithembile lekungayibambi mike kodwa let's go ngithembile le ndithembile sam Yeah. sibali lami ngeni Yeah. andithanda ubalisa but masam khona enye idina ndandiqonda uba ndiyasifila ndinxiba ikhiki ejista head uthonde kulokho ujista ndagqitha ndabeva bendatshisa qha ismoka nayitiba phethe nje imali niya ndazi ke ngophisa ndaliva ivumba likalisa didn't hesitate same time ndajika athole beach ukuba ndiyambona imonelisa ndifuna ubama nje kawana nzokonakalisa ndithe xa ndithetha nehla bona inyembezi sehla uthi ndiyambambekisa ugeli weza nali xesha ndathesha ngomgqizo ndiyangena ndifuna uqokelela isense nzoya phesheya xa ndifika ndibobhekela apromise if I get it back nam ndizondibhekela izinto zam zizinto zam khanyeka ukundibhetela yeah asama sigqide kwenye yeah except angena kuyavakala kukhala isingqi drip yami imanzi ndiyachaphaza kodwa ndiyosinki drop usisana then ndathula kodwa ndisesikha ndimdinga uvirgin active kuzibhudi befit this how it goes look how I give you the codes iza nefolks nikhephe ndithethe nefolks fankani ipost nisibheke ngoba ndinpost rap shit construction nigcwele uba ngibani boss I'm heavy with no K xa ndithanda ndiba ngutabo endwana ziyadelela ndicinga nozinika isambok and I'm rocking ngedelela ndihleli phezulu kwenkcoyicoyi ndathanda kwa unqaba ndisifihle njengekhoyikhoyi hayi toyitoyi lidusu ugcwele phopho kula logo politi baphethi slolo hayi kholoni liqulu ugcwele boyboy xa sengqitha bayakhala ngathi ndiphethe onion Yes, this is the rap. The more I realize my kappa is blessed. Yeah, Cape Town is blessed, bro. Blessed, then I don't lie. Cape Town is blessed with the time. Also, ungayiye confidence yakho. Your arrogance, your confidence, your Sales. uzixelela Ungabi humble ba yo. Ungabi humble, Yazama. thenga ngoba la kick yakho incanywayo Hey, bless. yeah bless me bantu ndiyabhora ngoba Let's go, yeah, we can everything. Guys, balo kuphuma apha. Ithembule kanga. Balo kuphuma apha. Zanga nambona umntu one-confidence elahlobo, arrogant. He's like
up in your face. Yes. Say win. Funeka be fast kule round. Yeah, sokuthini kuningiyose emasimini. Yo. So you be done. Ngaphansi mina ngiyaba ngokuthi akumzulu ujama kasijaphi ne Hlala nga. melanini mntanam dripping melanini Ah wena. Instagram wakho must be booming. Ora bethu. Otherwise awuzifethu ngibani ithini we yakho? Okay, mina igopa ujama kandawo. Straight from Mfutsha. Yeah. Yeah. Sondela Producer, mna. mainly basically like I'm like a producer. I'm more of a producer than a rapper. Just became a rapper just recently. When is recent? Recently it's been like 1 year back. Afundina iko recent lo. Recently, That means how decided we rap means we rap every day. So that's more like 365 But to be days. serious, because I started way back, mhlambi, yabo, like 3 years back. But to be serious, to put in work, professional 1 year back, yeah. Qaleni professional. Professional last year. So what type producer ndoni? Produce hip hop, I produce music, house music. But mainly I focus on priority I'm hip hop. So bana kom producer ko mebongo ganyiwe khube hit le kaka. Yeah, he's still upcoming, but he's one of the best upcoming. Kind of a beast. Shout out to Kind of a Beast. Kind of a Kind of beast. a beast. Shout out to Kind of a Shout out Beast. to Kind of a Beast. Yeah. Wow. Was a young. Zenyanga shout out man. Yeah. So Pusha, like keep producers and Pusha Nazo and Pusha Minati Junior. Also have a track coming on the way with the busy. nah. Yeah. Damn man, we'll be on the lookout man. Yeah. Be on the lookout. So namhlanje uzosiphathela ntoni phela? Yabona ke program namhlanje. First 3 stages. Ngoku sibethe young intro bethu yakho. Then ngophinde ubuya main thing ke la eliminator pha. Yeah. Then yokugqibela ke ngoku bezi winners. Okay, what would you better? Yeah, nje like into nje appetizer. Into Nje phulileyo. usithi nje usifisi bawubuya nantoni. Okay. So ufuna ibeat okafuna lo. Yeah, like I'm saying we beat. Hey, Because in Dlango zenzela beats most of the oh, time. it's because it needs a beat up. Okay, yeah, singa selector kwezi zikhona. I week what? Oh, I got bleak. I week. What? Game fast way. Hey, these are problems. Hey, balon nam. What's talking boy? That's my pop. That's my cap. Kalipiti. Prove la masoja. Nanga masoja. Jama kasijaphi mntanam. Nibambe ngempahla ivesi zidlala abantwana ibhazi ziqhwaba impama jama kandaba zize kule game ukugcwela abachana kudala sabhala kudala sazama ngoku xa singena kubetha amaqhala bahla chiphi singabi ninzi ezintwana ziyarhala wena uyabhala zona ziyabhayitha zigcwela amanyala ndiyafakaza inyani seqarha exelisa ikhala countless hours how many hours silent but violent I'm putting the work success is louder imagine myself in the top like Kendrick Lamar senzoba lapha yeah high moss petty game like Thanos Stasi fly nigga pilot I got a stick Zion big pictures big crayons snake niggas pythons snake niggas pythons snake niggas pythons yeah Hi Mos, kana landau. Hi Mos. Shout out. Petty game Jama kandaba. Shout out. Zion. Pretty stick. Dango. Shika banda bangaphi ngo? two Yima buphuma mhlobami funa address. Next, no pressure. Wa. Type. Issue. Ngacoba mntanam. Type shit. About in the house. Type gaga. Yeah. Who's in the building? This is the one and only Troy Somni from Lady Frey. Yeah. Ora. Da. Ekse ngoqala bane ora ungena apha bethu.
fika wathatha ispace Appreciate ora yakho yanyuka Appreciate. singezi Yes, sir. Yes, sir. so kasixelele vele ungubani ngowaphi ithini lifestyle yakho Oh yeah, I just like hip hop. I go by the name Troy. I come from Lady Fred, but up and Shala up at Delft South. I stay in Unibel, study at UWC. Yeah, just like music. I'm able to hop on anything. You. Yeah. How long have you been doing this? Gee, take us through the process. We're interested in ukwazini mfethu. Une-aura, we have to know you. Okay, basically the way I got in 2020, uqala kahle record in the studio, like I mean, using a laptop and a mic. 2020. Because back then, 2016, sasimamelo ngqikilike yabo, so elaxesha sas recording a phone, sizama imitator bona yabo. What, 2016 hayi. Yeah, 2016. 2016 from 2013 to 2016. Like no, that's where like apho iqale khona like this course yabo, and then go 2020 Makhumsha la xesha mos. Yeah, bingamahumsha rulayo. yabo. So go 2020 kulapho ke ngiqale nge-laptop. That's where I switched from sports and like English. Damn. Yeah, so Urabi English no? yeah. Bwa. Dad kaka. Dad shit. Yeah. So it's been like 6-7 years more. Ndingathi solid 5. Yo, yes, Damn. Okay, Kimdanam. Without wasting, without any further ado. Kuchiwa mazwale language here. Without any further ado. Kimdanam, ayabona ke le beat. Okay. Mntanam, wena ndithembile. Ayive, takufakele life yashaya. Must I do a freestyle? Uzohlala apha Okay, yeah. As soon as you drop the beat, I'm on, yeah. You know I'm strong. With the bars, I'm on. Call me the boss, I'm strong. With the bars, I'm like poetic shit. I'm like the Benny the Butcher, I'm coming with the bars strong. Results and shit, you know the niggas I look up to, I still above there, yeah. Now I'm switching my flows, I'm high on weed, you can see me here. I'm living with the greats. Going off the top is something that I should be doing the most, cause a lot of niggas can rap. If you don't want smoke, don't rap with me. Off the top, I'm very dangerous. Snake and python, I ain't snitching. I ain't red, I'm chopping rats. Like a seesaw, nigga, I'm chopping niggas. Destroying, living them. Destroying, living them down. Make you flop, nigga, now I'm getting out of lines, but I ain't gotta stop, I'm speaking through my stumbles. I ain't gotta stop now, but I keep coming like a wave, nigga, okay, I'm coming like a big wave. It's tsunami fikili at Delize. I gotta back up myself, cause lapha ndethu I can't go, I mean, like this melang and kaya langin. Ngoku ndechitshe ndangena elwandleni. Idrip imanzi nto, ngoku yendibona ndiphethe isikhafi. Ola izaza mtshane yaqala ngam, ya originate yafanwa ndim. Ngoku yendibona ndilapha nenkora, iora igcwele izele. Izele, ora, izele, ora, izele, you ora, cause izele. I'm from a Delft, from a Hermanas, from a Lady Fred, from wherever, motherfucker. Motherfuckers! Ora king! Yo! What you say? I struggled, man. Off the top, boy. Damn! Yes. That's dope, cause solid. Off the top, off the top. Where to beat off the top. Come back here, you cannot see anymore. Bongo kubi young intro. Yeah. Opino ngene elimination. Yeah. Third one, final. Cool So stuff. we with the serious one. Yeah. Without any further ado. Yeah. Asambi. Two. Imbongi 2 ne rapper 2. Score battle bar. Ya clip. So last person ne. Kuba uqobela. Nangu. Ora ilapha. Where up nigga? Yo, it's Una talent. What's up? You don't care, bro. Niggas. You don't care, nigga. Yo, I boy excel figure yafita kamnandi bongo black band. Bad. That was how's it my nigga. I'm all good.
flip side. Wow, good man, good. Zinto the flip side. Kaloku Zinto- nawunjani? Give the sides we need. Okay, we are the last, so Yeah. obvious we are Yeah. going hard. Otherwise, Castle feel like umbani. Showcase yo igama lami Xoyiso Mthimkhulu, stage name. Sondela mhlobami. Boy man, kude kanjani? Yo, igama lami Xoyiso Mthimkhulu. I'm from Newcastle, 04 I represent. Okay, Umzulu. Yeah. Ah, sithetshela nathi ngomzulu. Yeah, Level yeah. kama kubala ngomzulu. Ulichichi masimane ngomzulu. Wekubula. Yeah, and my stage name is Viper the Kid. Viper the Kid. Viper Nani the Kid. yakwazi man wena Viper the Kid. Yeah, it might happen because we once supposed to perform in the same show, but I didn't pull up. Oh, Complications. yeah, oh, kauna discipline. Nah, I get you. So like, what are you doing? A rapper? You're a singer? I can rap. I can also. You're a singer, Actually, right? I make music, but right now I can rap. What did you plan to trap do, thing. Ganwen? I was planning to rap trap thing. Type Yeah. of, you know. Yeah. You know. So when did you start doing this thing, bro? What I can say is that I fell in love with music back then, because you know, the making music is not about just making lyrics or beats. It's just making melody. Okay. Like you can make melody, something that anyone can vibe from. Because I remember back at grade 10, we used to do bands on the Okay, desk, yes, and everyone yeah, we used to hold parties at high school in the class. But now it's not about that. Until I met Loco, I met this other nigga of mine, Loco. Then Loco plugged me to a studio time. I was like, yo, y'all have a studio here? Because I moved from Jersey to Newcastle. Yeah. So when I got to Newcastle around grade 9, then Loco plugged me to the studio. Then we went there, started, tried my first track. Yeah. Quite didn't like it. You know how it Yeah. goes. Everyone usually doesn't like their first track. Yeah, usual. Yeah. But I liked mine. You liked yours? The only reason I don't like it, I was rapping after 8 niggas, so was at the And at the Oh. end. But I like that verse. yeah. Then that's that. Then went to the studio from grade 10. I think it was around 2019. I think I have 5 years down the line. Wow. I can rap English, but right now I'm going to do Zulu. Come on. Say, you know. So I have a lot of beats here for you to both zonke. You just choose one. I just choose one. Yeah. Okay, let's listen. If it's wrong, choose another one. Hey yo, lyric, Go. what's poppin', boy? Shit. You can change it. Tell us when you're ready. When it goes like this. Yeah. Let's try. Okay. Stop. I'm just trying to get it, yeah. Hey yo, Babe. lyric, what's poppin'? Yeah, Okay. I'm not the one in Newcastle. Okay. Hey yo, lyric, what's Newcastle. poppin', boy? Yo, Siavum, babe. Yo. Ekasi sengiphenduka ighost bathuza umsaba ungamboni alikho ighost elingaphoki fika kuthuleke njalo uma ngirapha ngogeorge basendifaka emoji phenduka isiphoco tshela ngafotshi ngoba lo ngirapha ngerapha kasigodi fike ngumlilo wamfala itosi qila zidip ngibabangela iconsi bangela isicefe sengiphenduka umonji phasada ingosi vibe inkanyamba yavela bayiqoqi shout out to Kizzy bagcwala ngoline with the greens yavele ngislime new pandemic bangibiza ngoswayini they give me deeper and deeper ngiyimayini it's my time phekwe mashiku time I'm ready to the dona kasayini kinga ngi-trouble yeah I'm him and akekho ngaphawula beka manje sekujika amatafula the game up angiphasela itawula I like when you slime. Yo, excited. Yeah, shout out. You are the last one, right? Yeah, I'm the last one. Yes. Excited. Okay, now we're gonna do the second round now. Damn. Ukhona nje dokhoya yabo kanibona senza mix. Kabetheni. Ubezogcwatha. Ukhabene. Okay, khawuzena la ncwadi yakho. Isibone. Isibone. Ba senza njani? Pen yami. Nansi pen yakho. Right? Bama, by 10. By 10. So 5-5. 2. Yeah, 5-5 ne? Okay. First round is by rapper. The rappers.
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 rapper ne rapper poet ne poet rapper ne rapper poet ne poet 2 no koshika ngapi koshika 5 Ke sport asikhondathu apha kuzabe ke poet ngena poet apha because ipoet apha ziyi-3 ikhona lena kodwa lena le ulentuka golden chameleon uyakwazi ube musician ebebethe ipoem awurephile yeah ndifuna unyulo besithi uyakwazi uba yiphi le nto ke-poet apha warapper it's fine noba italent even if singadibanisa i-rapper ne-poet siyayikhompetha njani ke ngoku like as in like khona who's feelings better? zethu ngiyansile mfuleni yakwazi ifeeling Ize masibanise sidibanise izintswembu zodwa upolitiki udibana nabani khona ntoni bentswembu engisazikhumbula le ntwana leni confidence Oh, abaseklasini le uthi yamngqini beyimngqini hey play le bine confidence isibuzo into ezininzi ithi yasazi Facebook umuntu bamtshita ubuda lokho nopolitiki nobuda lokho busy man kuthiwa lo mfana benimfihle phi W in the chat ubuda lokho into ngithatha ngefoni zabo napho bakhala ngefoni zabo why nifaka naye very simple and straightforward ziyakhamana kwabaxelela yabo very simple and straightforward bras funa kukho win and it so it's head to head you versus him akhonde ngamandla anibika you versus him ka because also get win apart kwenu the first yeah yabo uzawukhetha ibhito eyifunayo akhethe ibhito eyifunayo nerap ne you look in handshake look in survival of the fittest rock paper scissors best of 3 ngibona uzayaqala yeah rock paper scissors best of 1 ngibona uzayaqala ajo ukuthi makiye wena rock paper scissors fast and quick brother you are sure kala wena beat beat noma happy akumnandanga asaqasi mamela okama sibethi same it might be 1 because be fair it might be 1 hey man khona iphili yoqala it might be 1 yeah it will be right leyo the beat if bayavuma bona uphofu Basikisele. no asikitheni talented zonke nyane it's zithu the beat I tried the beat the beat akuyanyiwa mfethu mani bona life unje sometimes and remember umjito winileyo xa ndiyakunye ishow ukhona into enkulu kondezayo ukhona into enkulu hi all stop the beat nganyiwa go Let's go. Masami. Yeah. Esepholo kusithini izolo ufike pha kumu ngengqondo zikanzolo anotype inojija idolo wesibe ndibamba imetako ngesilolo ndayisa pha kumu ndajijisa ibhodo eke befuna sibethe ifoto thole bitsha naxesha laloo nto what did you say le mnika okubungxolo uthetha ngothabisa ezo ways iyandihlekisa ezinye ke zazo ziza kubethisa theni ngathi ukhule utefiswa ezo ncoko ziza kunefisa me ma Jesus naxesha lonxela we change the back the Rex Madiba if uyafuna uzosibambe kwitiba kodwa uzogcwala izochola ngudiya asingena kwenye let's go xolo mhlobam sorry Akho. default kwenu wo sorry mntakwethu akho transmission hey sithi nasixwana bangibana sicingi we can kick usikhabela imedi mina thela undixelela ifacts sukunquma lo plate your face izapha kumuzo upheka isausage abi nomhluzi izondenzela ishares futhi ngixelela ubunazo necabs head to talk about me xa hlene chom zakho yena don't believe uthi uyeza bitch namdalinda wathi uyeza again waphinda so andifuna ubengithetha nontombi ngizofika ngelupa njengesiqhelo ngizo request ikuba okwabentrapper sogqiba ndathutha
okwabensenza uqhusa ndihleli nenkosi zama uthini benxibe isport umjeda ndaqoka benxibe umnqwazi apha eKasi bagcwele ndiphethe isihlalo kwathi noba ungazama uthini freestyle ngoku andibhali cause ugcwele ndiphethe isihlali everyday vele ndiqonde eBellevue andaxoka ndiqonda eBella futhi umedi futhi uyabhela uthi kudala ndilapha Stella I'll be staying here hleli apha Joe ndibambe iora kukho nemedi Joe that's why ndibhorwa bro le beat Yeah, say beat. Yeah. Okay. Yeah. Wait. Yeah. Khumbula madala ngemini zaqala simajob singamtholi uline ungazilibala njani imini zakudala uzafana neshop engena right uzafana nobhuti okuzincinci osicela ubidrink ayiso spike yazi kudala bezibuzo bawupholi uyep nyanga yonke offline ngondikhona ibhuda ifresh ibi bethe ngomoya ezipayi bayizibuzo ba ophi umcunda babamba ngesilolo dade uphuma ngoJuly omnye usisi wakhala walila what ngababhuti enhloko right omnye ubhuti ndambamba baphole ndikhona namhlanje we go party all night izofaka ubatheni kwi repeat qaba sibothisa sibethi unreleased bakhono thabi singalongo zininzi lagqitha xa ngicela minutes hit after hit money on me I'm the man oanele kasi bagcele ndisignate amathonsi kushisa udame block clip kwaJohn ndafika balile umuntu oshaya ngepicture banye inamba kwitiba ansathethi ngamanini bonke bashaya ngenciko mrapper bashaya ngefeature engenamali yajika ndisiphethe banguze ngodinga phandle bakudala ndikufeel kaloku nawe izafuna uwin kaloku ndazi uzenza ihero andire muchina the skills from need nenzango ndire mucheche chengo send the link then uspemo ni terere funa mina you looking for chelete andinamari ndashandisa rekete ndashandisa rekete It's a tough one. If bungakhathanga ukhona part wa ngathi uyakhika kancane yabo uba ukhe wa flow ungakhathi understand the freestyle understand it's a freestyle you're a rapper at the end of the day yabo kasi ngicela umuntu mama athi ngicela uma le stage ba uma showcase yabo uyoba u freestyle and then ukhike. So I'm sorry about time. I'll have to go with the politics. I get you. Okay, but is sikhona expect difference jonke xa umuntu unikwe elimination process ne a opte for freestyler kwi competition a high level a rapper no Paul T and angabi weak balongo uphinde ijona ba how uPaul T waza neverse etswem siyazilaba pre ibhaliwe hayibo ibhaliwe you never know that's the thing asiyazi hayi madoda asiyazi okay nini uPaul T The charge there. sure but we need another yeah okay bala update about uzilo nakwethu uzilo kundayi but I like your confidence. Continue like that. Yeah. We'll sell it out. nah that was proper gents we need 1% we are 1% we need the Why don't get we lost to put the logo nibe unfair ku logo There's no round two. There's no round two. And the street guys and shit. brother you are not prepared you are not prepared masuka sisifundo Ahlala bonakala mntana wonke. khane mjongeni ngicela enye sound ke ta Siwahamba. Ngenyiwe namhlanje. This means business. very simple head to head It's serious the way. poetry clean the way yabo wena sim you do whatever that you want to do as long as it's poetry ufumana lento uyifunayo ufuna beat uyayifumana wenzela lento ufuna uyenza
Sokuqabela. Hayi mfethu ezwe yo. Imake. Ndiqabile fethu. Yiyo le. Straight Yiyo le. Kodwa zwanini. Imake abafuna yini? hayi noba ngayinyusi it's fine ivoice yami nokuzona Nani ngifuna ukufaka lapha emakeni. Uzawunyuka? ya kaloku Uzawunyuka kahle. ya Ndiqala ngoku. qale Tiketi beve besithi ibhongi yadanduluka kambe bathi ziyaqhabalaka kodwa mna zorhagama bhaylam ndaliphiwa ngumama sikele kanjana saphi bhaylam kukude bhakubhilanga lenjiya lembathwa ngabalaziyo kumagwatywa emlanjeni lakazuki bhayi bafasi thungela amabhayi kukude bhayi ndithi bhayi namathemba ndakushiya mnasodibane bhayi ndigumaxhakaxhaka into engenaxhaka ngexetha umxhaka ndingomxhaka ndixhaxhabisa baqabathe lingxuba kaxhaka nditye emxholweni nganye komxhoso deqakurho ndilitsiko licicele ucikoza ndicacisa ndicasulula de ndicacele ca kanti ndikhathele nithi amqina kolo yaqobhota ingqondo iqoqa ingqondo ndithetha nje ndimi phezu komatrasi ndivuma ingoma kungaqhuma kubasiwe kungabaswa kuphekiwe kungaphekwa kumajiwe ayisosithikithiki ngumthika kathixo ayisosityobatyoba sityutyuzi sityumtyumzi sisidla sihlala sidlikidla sidloba sidlamka sisihla umdlodlayo ivo nina inani makwedini nani bantwana ndini iba nimfuxumfuxuke niyifunxe le mfuxa yemfundo imfundo niyazi ukuba lilifa lingaboliyo nilahle zonke izinto nisukele yona nobekwa nidunyiswe nihlonitshwe ngenxa yale mfundo makhe ndicaphu lapho nalapho naphaya yeyi ndafuna uyithetha ndayigongo ndithenda kuncathi usicinga ndibumba ingcinga emkhuseleni kuzincinga iingcinga ziconda bakuhle zigqogqa incwina kwaqatha aqikilili mina zala ithile endathi ndandwendwela inkosi yamandebele kulayivo wayo hayi ndafuna uyithetha ndayigongo olunje ndiyalothuka mawethu yanzima le nto kahle lumhlobo omnothando lumbalani lumiloni kwenziwani kulo ngoba ndiyazi le mihla namihla ndihlala ndihlutshwa yimibuzo empendulo zinkungu wavala kancinci amehlo hlokoma ingxoxo-mpikiswano engqondweni imibuzo ihloma ihlasela ingqondo zamuhlahlela ihluzi lahleke kweli hlathi icancatha ucelemba imthenca ngethemba lobahlezi izuzento ngogawula kula mahlahla kodwa kunamhla intlahla iqelele kule ndoda ndigqibe kwelo bando nqala ngqo apho lifele khona ithole ngoba nesiqinisekiso sokuba ukuziqhekeza ingqondo engekho ziqhamo ihlumayo kuyondigqibelisa apho ndiqale khona ndizokuziqhaqha izifuba gqazana lamaqwambi ndiyathemba le ntliziyo intlekentleka izukubalekisa kutheni umoya wam uzola xa ukubona kaloku esam isiqhelo ngugqumgqerhe rhoqo ndibana nebhinqa
abanye bengumqabaqabi igqabile vinike zaba inqwelo ziqabela amathafa ngqo kowam umnyango ngamagqobusha agqibe ngothi gqigqisa ngeenjongo zam ungqongqisa lo mntu ndizama uzokha ndibe nguye ndinesinqala ndiqamelele ngeenyembezi xingeni loqhoqhoqo isibhakabhaka simnyama ndyondyoza imvula ntyumbantyubeka amazwe nyanyile ndibona ndingafanelekanga kudada nawe ndinyalela ngezantsi ndirhaqe koko endikuqhelileyo wena kutheni undithanda kutheni undiphatha kahle kutheni undihlonipha kutheni undihemana olunje ndiyalothuka mawethu yanzima le nto kahle lumhlobo mnothando lumbalani lumiloni kwenziwani kulo ngoba ndiyazi le mna yazi amanxeba asemphefumlweni wam andenza ndonwabela into bingenguye wonke umntu onesakhono sobona umhlaba ukhalixilonge sona sakhono sam soxela kwingxelo yoba kukunikela ngentliziyo ngoba nesakhono soxova noxanqatha kungekho xesha bokuthi xibilili imihla namalanga sixakathi izikhalina lamaxaxa vithi kushuka uxinyala loqexeza umbone phakamisa iminwane eqotho lo lebala kaloku wena awu ezi ndizenzayo zona kodwa ke ngenxa yenhliziyo yami ebuthathake neenjongo zokuphelisa ingxoxo zokuxambulisana ndetsigxatha apha napha ndixelisa ixoxo ndikhangela umzilo zondikhokelela kokakufunayo bendiyazi ngapha kwamandla ami kodwa ndizimisela uzama kuba ndingafuni uphulukana naye sizukulwana soholomisa otshana bokhosi andikuthethi andixelele oku nganjongo zingephi into kunayo ukuze kulunge ingxuba kaxaka kufuneke siqale saqonda intsusa mabandla ungazi uthandabuza uthando nethembe endinalo kuwe sinqana mathe sam into ekunayo bendingalazi uthando lunje zulu lam bendingazi uthando lunjani lumiloni lumbalani kusenziwani kulo ngoba bendingazi lena zulu lam kodwa wena langa lam ukhanyise kwathitha undibonisile ukuba uthanda kunyanzelekanga lube ziinyembezi undibonisile ukuba uthanda kunyanzelekanga luze nanxwaleko ususa amagingxigingxi wapholisa amanxeba wandula ngophilisa isizilo siphela ngaphakathi kum Zulu lam wazidiliza indonga ndizokhile uzube nomonde ke dali ndisalwa amadimoni xa ndibona ndirhoxisa unyawuza ungacingi ndingenwa ingqele emadolweni xa ndibona ndibamba igazi uzungacingi ndiyasithandabuza mna ndokunayo kusafuneka ndizilungisile ndifuna ukunika konke ndikuthembise kona kodwa nakwenza oko ndingaqalanga ndalungisa mna qala ngoba isiXhosa sithi kungonakala ngemva akusayi kulunga ngaphambili uzube nomonde ke dali sesithandwa sakho ke sesikuhlebelayo Braz noma vale talented Lola nduku hayi jambile madoda hayi jongeni madoda hayi iclaim xa uthatha incwadi yam hayi Max awamgcina nakanjani ubethile mgcini yabona nathi valiwe mgcini valiwe mgcini awuyibethile mgcini akanjani ubethile Max shake on me, gents. Give it to Max now. Okay, sure. Collaboration after this. Definitely. A grooming talent. Can you exchange numbers? Yeah, thank you guys. That does. Utonina nithini samjoka Newcastle. Newcastle No, I say KZN. Oh, it's a KZN, but not in Dubai. Yeah. Oh. Clean chance. Head to head, it's you versus him. Clean the way, man. So you must be The serious. talent Whether you win. freestyle, whether you go hard, it's up to you. We make the decision. If it's hard for us, the chat makes the decision. Clean the facts. Yeah? Nah, let's go pay one god. Let's go pay one god to make it fair. Yeah. So We should be Umpep. Hey, I think it's Umpep.
Yawu Max uzophinda Hawu, sinyathela uzozitsha i-social zakhe. Unganyatheli i-plugs mntanami. Yeah, sure. Mawubhekele kancane. Jonga iza ngapha. I-audible Yebo. wena wenze njani? Ima imapho iba lapho qala jonga yebo sijonge ezantsi. Sure. Okay. Yawu Max Yeah, uzosinika. right up. Right up. Ujonge ezantsi That's yakakhala right. ngoba uyothunga. Okay, ngombani amagama wabo for iPaul? Oh, for the Paul, amagama Paul it's Jama Kandaba and Viper Kid. Yes, sir. Jama Kandaba, yeah. Yeah. Viper Kid with double E. Yes. Narrator, this is storyteller. Ndifuna ukusikela, ndifuna ukubalisela, ndifuna ukusikela, ndifuna ukubalisela niligeza. I'm a Cape Town fella. Hey, narrator, this is storyteller. Ndifuna ukubalisela, ndifuna ukusikela, ndifuna ukusikela. Ungabheka kodwa indlebe ilisela. Apha Cape Town sikhule ngohereza, sikhule ngorhaqaza ngamayeza bababheka. Sami style isishushu esakho fudunyezwa. Yeva, ungaboni di rapper, i-chains ndigaqela ndiligeza. I'm a Cape Town fella. Ifo obadlanga, i-hoes izakusheba. We don't save hoes, ever zifeba forever. Hey, wena uzothenga, thina sizokutyela. Wena uzothenga, yeah mandiga sizokutyela. Okay. Yeah. W. W man. Same beat, man. Yeah, same beat. Yo, I do cancel, man. 7,100. Ubani 700. 7,1,000. Yeah, Buka lapho thina. Yeah, let's go. Yo, I'll try to catch this beat. 034, I represent Newcastle. You know how it goes, man. TRG 47 in it. Yo. Call me kid in 3 letters, but they didn't like that. Like I'm a square on the prices where I set my eyes at. Destined for the top, it's got me passing the horizon. I got the scariest dream, to them it's like a nightmare. I'm coming for you, and to the dream I stay loyal. I knew I'm him when they told me they got nothing on you. I gotta win, cause the ethic like relentless toil. I take it far, look, I'm talking global. Look, they don't like my lexicon, let's talk about the revenue. Standing on my business, I don't really need them ties and suit. He said he was stepping, tell that nigga I'm ahead of you. I can do this all day, morning and the afternoon, day and night. I can shit. Yo, let me catch it. Look. Yo, it's all praise to the Most High. I gotta keep going till I'm in and with the top guys. Yo, all praise to the Most High. I gotta keep in and with the top guys. Yo, fuck. Let me catch the beat. Yo, yo, look. From weed packs to FL packs, pushing rap like I'm pushing packs. They study my moves, they mirror my steps. I'm God himself, the burning flesh. I'm the inspiration, I'm the motivation. Stick to facts, remove them caps. DJ fashion rap, 0 time for tests. We gon' B.I.G. nigga. Come in the beat and say R.I.P. Had to sit back and watch them free. Now it's my knee on their neck and it's hard to breathe. 10 toes in my fingers, yeah, I'm up in my feet. My absence speaks louder, nigga. Yeah, the talk of the street, got mouths to feed. Don't you fucking play with me. I think once, not twice before I cross the bridge. Let's cut the beat. Let's go up here. Let's go. Yo, check me out. I'm vibing the kid right here. It's all great, Call me kid in 3 letters, but I didn't like that. Like I'm a square on the prices where I set my eyes at. I'm destined for the top, you got me passing the horizon. I got the scariest dream, to them it's like a nightmare. I'm coming for you, and to the dream I stay loyal. I knew I'm him when they told me they got nothing on you. I gotta win, cause the ethic like Valence told you. Look, I take it far, look, I'm talking global. Yeah, value like my lexicon, let's talk about the revenue. Standing on my business, I don't really need them ties and suit. He said he was stepping, tell that nigga I'm ahead of you. I can do this all day, morning and the afternoon, day and night. Still my waves flowing on them higher tides. Call it some 70s cause the vibe working overtime. If you're right, even in a Rari, you won't match my drive.
Yes, sir. I study Paul. We need money. No ways. And we need a Paul for this one. We need a Paul. No ways. I'm Joe. 300 to 16, no? Jama kandaba uyalita. No, ayijama. I shake hands, brother. Nigga, kabali madoda. What? Yeah. Shut up, bro. No. Nah, double man. Yeah. Okay. Hey, kunzima. George, 400 no, to 18, no? What? Young weed? Yeah, Oraki. Elimination process ke le matorganyiwa. Simple. Sifake beat ya rap qa. Straight to it. Iwina jonge bole Paul. Sifoto kanje yake. Let's go. Marukala ngokuzo kade. Yeah. Yamazi uthanda inkosi sona mbetha nje kayi-10 her she has the 3 words that's why been leqa ku-my friend that's why been bami trust anangxaki after that cause ibrazi bezinqanda enda naye kwaneprep ujayizo bayayazi umzido yika kwane-girls cause ukuba ndiyakufuna yeah making you my friend namanqina ngu-AV atesh mbali bayayazi when I'm racked up sendelana imali fethu kwale beat ekuseni sendelwe ngumace u-atyuse uyayazi kuba umzido ukurace and ubuya kwamekapa kuzamnyiwa after that excuse me for the language ndaxolisa manene athethe ufuna iwash i-black i-hen and ambona wake i-eye so wayigalelapha i-stain and she took 2 sips ngoku ufuna uza kwibed amajita ayanqana ndabe ndingekho kwakwi-stage bafethu I'm the shit I'm the best ninkosisa ozizi ayizonkosi but ayazi uba ndiyakholisa the hottest emuntu uyayazi uba ndintswembu the hottest emuntu amajita athi ngefu let's go I was in the trenches, ducking harder like an excavator. Realized the time has gone by, gotta make some paper. Did it alone, just like the rapists. The whole laughing at me, I was trying, I was grinding. The whole made me angry, the swine spitting aggressions. Pains in my joints, nigga, leading to arthritis. I did like, came with the freestyle off the top, like mad niggas. They wanna make me like, what the fuck you talking about? Nigga on the beats, nigga. They need me in the rap, nigga. Cause if you ain't looking at me like a star, fuck you, nigga. I'm the biggest boss, nigga. You can see the aura, nigga. Toto amanzi ayangicongcoza nangoku umntu wonke khoya pendlini I salute the niggas. To all the niggas and Lady Freya I say what's up, that's me now on the deck reading rhymes. Excel ngoku ndiyayitshintsha iflow ndiyayitshintsha ndisibetha ngesixhosa ndikhe ndizorekhoda ekuseni ndifuna zonke iintsizer. I mean, I'm not like into sex and celebrate. Kazi lene ntswembu isuka phi kwindawo ongasoze wena khazi uye. I'm like the dope nangoku awusoze ndifane nani. Dope. Yeah? Soze ndifane nani. Study Paul fast. Paul. Over to you guys. Appreciate y'all. Mntanami. WN. Awukafika 100 yakho 100 abayi4. Yeah. Shut up. Yeah. Sharp. Winile young mzee. That's what's up. Kawo yang walo win. Yeah. Kawo yang walo win. Tadi kondela. Shy leya kumgatyana. Idibane imbongi ninansi ngene rapper. Tough yo. Yeah, this is the one that Gatyana nomthatha. Inhliziyweni. Gatyana nomthatha. Gatyana nomthatha madoda. Eish. Ekhaba explainela kwenzeka ndo. Okay. Shoot. Bakumonela. that's microphone yakho, camera yakho. To Yatheli ba. A game. Zamphazamisa meke. Kazi ndingawafumana phi na amanzi angalelisele njengokuba imifula nemithombo elilizwe izele ngamasele nje nize nizibekele unyaka ozayo
esisityawutyawu somtyangambo lentyaduko esesityabeni okwetyityaba lityungutyungu elide elinamagophe okwetyityaba isekuhleni luthabazi lendlela okolwandle intle lendlela yobomi okolwandle nize nizigcine nazi ubomi lulwandle nizigcine nizilolonge niqiqe ningazenzi amalolo ningazigqibi niziqwebe ningaziqweli kugqitheke niziqweqwedise ningazisi okwantliziyo ndise siseza isityaba sonyaka ozayo umhla ungekafiki lowo umhla ozayo unyaka ungekafiki lowo unyaka ozayo fihlani ulutsha nantse yomnganyanga momaka ozayo akaziuza nantoni nalo nyaka uzayo akazukuzokongeza kwezi zililo nalo nyaka akazukuzokongeza kwezi mpandezelo nalo nyaka siyokwazi njani nazi sanda nje inxwaleko kule minyaka siyokwazi njani nazi sanda nje intshutshiso kule minyaka iminyaka yeziqalekiso iminyaka yezikhubekiso siso isenzo sibanga isono siso isono sibanga inzondo ukunqaba inzolo kwanda ingxolo ukuqama uxolo kwanda inzondo ziziyolo zibanga inzondelelo zinzondelelo zidala intsapho intsola kuxola saswela izifuba sisenalo uxolo namhla sesichengeni ezohlanga inhliziyo namhla kuhlangene uhlanga ngezihlaba zihlahlambisa umhlana igazi lenza imijelo namhla kuhlangene abahlobo abazibiza abahlobo kanti baze zibanga amficayo amanxeba entlonhlo kazi usiphatheleni nalo nyaka uzayo igugu lingalikhulu kuba ngaba usiphathele uxolo nothando nani nize nizigcine nizilolonge kwezi ziyolo zikamamaka ozayo siyeza isityaba sonyaka ozayo ndingumthonyameni mfondini umbhali ngwasemthatha impila ikhulula nyani mnayo ndisuka kude kangenhlanhla sebancinci safundisa uba siguqe kuze uhlambe luye esikolweni sulinde uba kuse thatha utyelo ntwana ikhoyo akho nido buhluthi ndikhuliswe ngalo mazwi mna ngumama onzalayo lo uphandayo ezamela thina impila ngenayo makancumayo madimbo popo no-olothana sebenzile senzela thina wasakhela indawo bekubuhlungu umbone ngcwaba unyana wakho uncumayo maybe bekufuneka phumle bengunyana ohluphayo mhlawumbe utshintshile ezulwini ungumntana othumekayo mhlawumbe usesanyanyasilwa naba bathakathayo mna ndikhule ndithanda ucula ndibaseleka ifame becinga ipeer pressure izophelela emoyeni ndabe ndibhizi mna ndibhala qha ndingayi embokweni but bendiyazi ezuphelela phaa isayeqongeni ibisayeqongeni bendiyazi isayeqongeni ibisayeqongeni bendiyazi isayeqongeni ibisayeqongeni bendiyazi isayeqongeni ibisayeqongeni bendiyazi isayeqongeni ngoku ndiphila iphuphe bendilifuna ndisengumntwana siqale kugatyane ngoku siphusha apha eKapa in order to live your dream funeka ushiye ikhaya ushiye obathandayo funeka ucanda amathafa mna I had to make a way ndashiya ifamily yam was chasing a dream akekho noma endleleni yam but akho lula ngoku akekho bona ngohlobo lwam but andothuka into abazikhathalelanga iingcinga zam ndimkile sana lo mxoxo aliphakathi kwabo bethukile besiphantsi kulaa nyaka kulo unyaka sivukile ampara get up and up izinga linyukile mama praying busuku nentsasa umhlaba uguqukile I remember the times when I was truly antisocial ngixheleke ngaphakathi so when I started writing music qeba ndifihle incwadi but bendingayazi uba ndifihlela abantu ingoma ezimnandi ndiyabulela kwaba bandixhasayo sire passion imixa ndirepa amajita anqwalayo sile teen sekwabakhuluwa bandhloniphayo bathi tiye kuzoya kude ntwana uzokugcwala indawo Gatyane stand up. Gatyane stand up. Kanenzi Paul. Paul. Golden Chameleon. Tight Yobuhle tight. Yobuhle tight ke makiwa. Uzikali. Yo, nawe ngobuhle siyo. Ngiyeni judge ngePaul. Kanyiwe. Siyakhala. Isijongeni madoda. Yebo.
Yo yeyona eqala bathathi lebo. 60-40 ngiyaqala ukuba no 60-40. Izodiphela wasiyeke lidiphele iziphelele. Yeah, ezoziphelela. Damn. Amadoda ninzima noyithunga. Nami ngikwazi khetha nami. Yeah. Yo, jonga ithathi vona uyenza lo mfana. Dokuthi ikhaya mntanami emotional drive. Emotional nyana drive. Malo emotional athumeki ngoya athumeka zulu. Ndana wena. Ya ngumjita ilanto Godman yami ndaqha Isela 57-43. like if call like drop nje track like Iphi khona ku-YouTube. yeah Afuna iphinde imamele video. like khona kuzo zonke i-platforms Dropeni. 2 weeks ago 1 week ago Serious? yeah 27 Anze phinde imamele xa edit ezwe. Yo ithathi le but sezophela iphomo. uhambo lwami khona Oh. Dang. Ikhaqazile leyakude. Yezomthathi. Ikhaqazile le. Isiponono umyekelele isiponono. Famuye kusiponono mntanami because umthatha strong. Mthatha kanjalo. Hayi phelile mntanami yo. Ayithathi mntanami. 55-45 hayi bi-tight nyanyali. Ithathi mntanami. Bi-tight. Bi-tight le. Hayi qala nibulisane madoda. Okay, sheka nabantu abangaphi ngo5? Sivalile basisenze i-competition. Masibuze kuchat ngoba bayi5 senza kanjani kuze Yeah, is a joke kaloku. Imbongo ezithu plus ne-repesi 3. I-repesi 3 zote zonke ukuba zibe kuphozo i3. Okay. Yeah. Yeah, ile. Kabe fihle ble do. Yo. Toe to toe. Head to head. Ake madoda ngenyiwe. Bangena bongezela. Isitulo sakho masibekele kodwa. Yeah. Ko ngenyiwa ngomadoda. You already know. Sithi le bras ngiyayazi ngoku it's nino bathathu versus etshala. But ke wonke uzofuna ixesha lakhe lo obviously. So ipoll bethanda ipoll abantu abathathu to vote uba ngubani winayo. Amagama it's Paulie T, Jama Kandaba and Young Mzee. Paul chat. Yeah. Kalaba. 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 I sure, yeah. Let's go. Yeah. Okay. Yeah. Abantu ngoze mna ndibambela imonti. 043 my city my pose. Look at chance but ingxaki zinengosi yombali nolisa babhizi ngumgozi. If she tells you she loves you in Zoom. Next week abebethwa ichumo ubuhlala imonti yisho no one posted the take of your good is buye nontuthu. Uzo cakes bazingxaki zasemonti. Abantwana ndabreak abajule ucinga uwedwa ubona uyinyore the break niggas hatha banazo nenhloni. Let's go. For the Ngogo boy and easy. Wap my nigga, ching ching. I bet on myself. Feel me, table returns, my nigga can't pinch me. I'm on a mission, mama go see this. Her prayer made me different. These are the guys, those were the tears, but we still up in business. And if you can then just pity. We buried by the feminists, ha. Cause I'm rich by the feminists, ha. Yeah. We buried by the feminists, ha. Kasi hampa, she let you meet, ha. Fucking mali den ubone. Kali stogi den akote. Feelings on a mazipole, Jama. Okay. Yeah. Wait. Yeah. Yeah. Corny
morning idina ndiphula apha esigela ndafumana ithenda ndiyoperforma fike ndalenda ndihamba nondenza singenanto kwenkquba siyobajonga kwesiqhelo safika ikhasi salitshintsha sagqabhula isento sogqiba sagqobha sathi sasivaya ndatshayisa le 10 amfitshane umalanqa kufere uya-10 kopikhala ngebala unalo neqetsho ndifayiza inamba apha kumuzolela bendizibuza ubantweneli kanye ndibanje ngebets lewe xa uvela manyanza wekhela but ke thesho lakhe lasebenza cause the mali ke nayo wayiveza baseleka nami xa inibheja xa unesikhwele uyathanda utefa kwizetasi uyathanda uveza tshomi zakho uyathanda uteta zezitayipu ezithanda uxela uthanda ubumnandi kwaye uthanda nosela uzithanda ukufa ifantala uyazithenga installa etani nokwizilendi zoveza konqeni imali yesibhenda noba izitsotsi zinebhenzi yambheja cause ke naye ihamba uyabukeka fana ucinge nam ndabambeka botshelela ndikwaziyo ubaleka hamba njani i-online ndibagrey mande yipitsa ngofriday yibhengo ngomgqibelo yilini ngolwesibini yicabu ngolwesithathu i-airtime uyombheja ngolwesine request iyalenda ibisitsho neweather kunetha ndiphathela idunk quick noonchips okwameza Come on, chat. Chat, Paul. The big hands, guys. What's up, my dog? Big hands, bro. Big hands. Uyicrashile system lo mjini. Hayi crashile 93 upasile distinction. Hayi distinction. Ngaqala uvota abantu abangaka. Hayi ngakaba vote. Ngoba kube distributed. Baphume. Uya ku final. Inkosi was found shaky. Do your phone shaking, my brother. Ade shake. Yona ndi. Mani topic. Uzonyiwa ke ngoku. So, okay, I know. Madoda Silima zetyeni ngomadoda hlalani phansi. Yabokele i-final round ngo. And ke kaba brief efethu. Yeah, bros. I'm kind of wondering, like, you've succeeded up until this stage. No. Yes, like, big up to you. Yes, now we are on the verge of making it. Yeah, bro? Yes. Yeah, bros. After this, you're going to the final. We are going to final the politics, clean. Yeah, bro? So, there's a post number 2, come Nandi. Iloda the way, poetry. The same way, the same way, you versus him. Clean. Yeah, ngihamba ne-manager Chat. Take topic. asikwazi ubaxelela uba mabakhethe ntoni asikwazi ubaxelela xhomeke kubo so madoda qala bani rock paper scissors And also rock paper scissors ningopheli futhi madoda. ningopheli madoda minutes. Uzawuziva nawe kodwa xa ufika Ngabindi kakhulu. please. Nje. yo ayabona ke ngofuna sibe emotional ngosikhale Ngameli with the serious faces. Imongo le. Betha manje uzovurate. Ize unyamezele uze unyamezele inyambalala isinyikinyiki senginginya inyosi zisakhubusi wele kuyaphithizela kuhlwa kusenyuka kombovane zilungiselela ubusika isibhaqo sikhala macala kwabazele uyasika inimba uze unyamezele mfondini ungabe ubikubuzi ubika imbiba unyamezele uzikhangelelewo yakho umsila uzikhumbuze ungayilibali imbila apho unyathele khona uhlahle umzila hlambana amehlo nilandele umyelelo kamnosi iphathelene kula uzibuze ukuba uya kuyiphathelane yakho inzala mhla ikhula uzomeleza unako koyiswa wiswe ezinhlungu unanina ulambanga lento ongaziginyo nje ezonhlungu intwila ungavele nangonwele bunzimeni ulibale ngeziyolo nenzondelelo inzulu yolwazi inzima enqomelayo limfezeko fezekani mabhubha ami nindizalele uyolo nizaliseke bunzima bobomi bami nindivise inzondelelo nindongamele nindive amandla endimi ngawo ningananzi sikhalo salizwe ndikhala ngalo
indongamele nindishukuxe ndibe sisicamba nindivavanye nindive amandla endimi ngawo. My name is Max04, a man of many talents. A creature lost to time, its fangs and talons have ragged edges meant to tear and shred the flesh from whatever stands in the path that embarks on. A man whose glare can silence the devils dancing in your dark soul's hellspawn. With a tongue made thinkers heaven sent in every sense, but used wrong can have the realms collapse in a titan that can ravage lands but holds a voice that can fertilize its barren tracts. In its eyes are storms you wish remain fiction, uncharted jelly depths you never want to get dragged in. Yes, many ask if you're all you claim you are, then why is it that you have no fans? Then I'm a killer. I left them breathless. My pen holds ancient power, is forged from the fallen's remains. I can make, shape, break a soul, make you feel love and rage, but strange things shake small minds. Mystery triggers they defend, so they call me names. Labeled a sorcerer, my name echoes a curse, attracting unwanted fame. They wish to torch me, but what I do is priceless. So if they do, at least they'll all know what's at stake. I battle rap too. I've met some cats who thinks Max and them two sides of the same coin. That is taboo. I take offense to that view, so let me use this opportunity to outline the damn differences between Max4 and you. I write to the sound of my heartbeat, hence to me ink has no value as long as my heart pumps blood. Max's pen moves, my arteries are passageways to strength your unworthy hands can get to. Nothing I ever do is in vain. Every action that you see Max take is part of a master plan to wreck you. I'm cut from a cloth or as bathed in war cries. So you thinking you can get my heart to stop is just bizarre, you imbecile. Only time you can talk to me about cardiac arrest is you admitting my heart's got bars and you write to the sound of applause. That's why your pen has been stagnant, can't move. You always answer to gravity's call, cause your style's in everyone's hands for mass use. This next line was irony. Don't think you can spar with me just because the only time you touch a body is if it worked as a mass use. The only reason you even have a statues cause I wasn't here yet. They had to take anything to get the hands of time to pass, and that's true. So I am not like the rest of these poets. I am never scared, dude. Been crossing dark waters my whole life, so now I know when I come across a hard rock is to help me pass through. You always put on a pedestal on your own, you would never get to, and this shows the difference between us. When I'm cooking, my power's undeniable, it's just facts. When you cooking, it's just a replacement stove for when actual power comes back. And that's why you get gassed, I get fueled, I'm out of this world. They can't get on the stars chariot. I don't need heavy bars to kill you, my lights can still take you to the skies. I'm half alien, so next time you wanna describe the grotesque that you got planned for Max, talking about you're not ready, man, ask yourself this: what's a barbarian to someone who's actually barbarian? Yo. Over to the poll. 3 minutes exactly. Yo. 3 minutes. Max. Over to the poll. Kanaka manzi. Nanga manzi Max. Hayi ndiyawacela. Yo. Hayi. Dango. Hayi sicela final. Sheka Max. Bulletin. Oh. Izaba. Oh. It's the final. It's the final. What do you rap now? Okalo ichat my icho nayo. Both rap ne? Both rap. Ah, it's rap. It's a rap. Yo akonyiwa kule. This is the final round. Umntu owinleyo, I have to plug them with a young 5 minutes in any show and the answer I keep down.
Wait, they say life is full of friendships that are stronger than a battleship. If only Nani Gecko, I'm not sure that I'll be in the shit. Shout out to Undara, he's the reason why I wrote the shit. Trying very hard to write the song inside a toilet seat, you see. Umjingo wasekasi, menu line straighting out to scheme Brenda Fassi. Umjitu clean of veka, so it's got to kubazi. Indlela kumanga inga to clanka like imbanji, man go wase wala. Umjita kaspice kele musfuma na mahala, okwetene blokileyo nan majita niya twala. Menu nara ingozi. If you wanna challenge uzodibana negoni uthanda uhlokoloza ungabuza nako chomi attention uyayithanda ngathi ngicaptain wamajoni nifuna ukwazi age ayandizwe ichaza cause izoba ngathi umjito upeya usasa all things about mate kanya nqayi igani ayanthethi ke ngeganja idityiwa nangu time ubophi ganja smart kodwa xa kwakubopha uthayi if awukholwa yemasambe siyokucelela kuthayi la man unale cherry nomntana ukhala ngaye lonto umbone ephethe ikhefu all saying that she bad can't bougie for me go but if ain't talking about the track or if it did you gonna know it's gonna run 100M and my man umjito asindwa ilondo ndimphakamisela come again isa ngapha ngakwavidiyo sizosela kuze ngxele nhlale phansi nawe ndikubalisela uze nenkuni on your way cause the way is akubasela Ay. Poli. Yo, so Poli kwi-chat. Okay, So Poli kwi-chat. Look. Hey. Okwandafika kule game, I've just been listening. The plan was study all of the greats and how they did it. The man and Django adjust the pace to avoid quitting. And now it's the start of my rain. The clouds are dripping, the vuzukanya is the start of my rain. The slight showers, zukus and guazu kubekela fair, I can't be basic. When you with Lepen, what could gain divine powers? Now tune the fumani plates, cause I've been waiting. Patience ya padala, this is a private hospital. Ukala kwe to rap and trouble bezingas bonita. The shake the slash panty, and then they string us up. London rapper people call you yo nigga uzimucinga izinto ngeke zingajiki kunzima no focus scale beating bambe shiqe kwamethe ndibanisa amanani igqibele lyric nonyanyiswa zezi beats so I was always spitting it's a fun story njenge building yolonwabo from entwana ebhale lyrics jazz ngenambadlo to setting paper on fire to warm my baby like Pablo when getting recognition from izinja zalo mdlalo the baby steps eziqala ukwendisa somewhere although amaxesha I think it's unfair that abafumana behlo ngaba bangabone emkhondo without that tune plugging many careers with just end onkunto sound like so and so game iphambene ngokuphela space for abanayo talent repeating skill ne knowledge ngathi abayiqondi khane ixelelo rap feel asondela abaxelele anyway I'm here now so get ready help me level the field by streaming and sharing infinite bars battery on my pill so tell this music to abangazange bayiqonde that's Max 04 Yeah. Maximum. No, intentional murder and extreme talents. Yeah. So Max 04, Max. Maximum talent. No. Yeah. Final. One figure say about 3 months game. Paul. 3 hours when dini wangele sila. Paul. And figure say about. I know what you know about man, it's all deserved. Max bukola lakho kwa WhatsApp. Tell the number ya communicate na iqaleni. With the arrangements. Politician. Shake hands, shake hands. Shake hands for the T. If you take it like a man. Everyone inside. This is too manage pool and everyone. Manage from We need that is the We don't have the We don't have the She told me she think was a wave. Turning gossip. We stepping on next.